Sì. Film anni 90, sono bruttissimi. Ah, Foglia a parte.